Сакасира информационной бирини көрегот эфирге Евгений Тойтанов Лелибин. Бучаска. 2019 жылғы ғоломытығыларға республикаттан өсі бір социальна өйбіләнаныға. Ағыдай дүкіміз кәйтшілерін күнден сөмелі өкке чәпчетілі билеттер атығы тақсықтыра. Кебе айылу ғуғар тоғуын састақ ұтық күрджағы честәтілер. Россия энергетика министерстве это Арктика зоналаргар урутан сайдар сиддери тарагатар и кенне ухуклин окуру кавонна Байкал регионаргар улелир проекторга чепчетилери туханарга этикилдерде. Билигин Арктикага угле водороду бахылыр хоту территорияларга непке газка улелир техникани сайнарар. Суднанан мора техникатнен качер проекторы сударство этнен өйір бопрос көрілдер. Манын тағынан сүйіз бехан кескілля проект онғолла сылджар онтон үгіхе тухалақ сирбайын хостурга онна оңран тахарарга тухланар. Хити уовсай суммата 5 триллионтан такса солковайга тенгер. Бүгін Алроса Актабай салатыгар үле ресурсата онна промышленность денаттағы дискуссионны былаға көлеләті. Кыттатчылар осколы оғылырғарынан идени талы, дуальны өйрәқтәхен итенне үлені түргететер мерелер туғынан сырдаттылар. Бұтула кең жүлі хейтағыста төхеді үле ғырынағын көрдері үйтет тубустар республикаға жарыға соғы жынақсаны әлбәк. Бұл промышленность әйгетігер әмей белетінер. Дискуссионны былаға көтімігінен көтеғолі бүт сүрін кығылғалары бұхарарға кәкке мерелері ұлынылар. Бі үлебіт қамнаспыт күрдірілерін, мететтерін, механизмдерін атын тілтілерге тұханан бұл небі ғағы қыстығыңға, көміхі қыстығыңға, мекелдері қынанды дейін бүй дөбірлік біт. Онаттан бұл құлвары бәйбіт үлебітінің әр күрдіққа, бұл құлвары ортаналы өреққа, специалистері білімінің әңгі кекке бапростар балылыр. Иделек жомуд, шөй квалификациялы жомуд тибеттер. Иті естеймені құлвары бір республиканы қытта олған компаниялар бары білгерлі лістік бітіне. Бұл жон үліға керіңіне, жон үлілік болағына, жон дұқуды үрдіңіне ғар механа бар, бұл ендекі ғылырға бір үрін адашап болар, бары өткені. Горный Лугун орто суртне хилегер социальный контракт на нас пати кислга алты хищика тынча солковой сумма тырлывыта. Ол кометнен үгі солоқтоғы бейджерген бұлында. Аделена Атастырова кәпсир. Арас қайысқалақ соғыс қантарағынан екі сұлыстатан әйлекке үлеті суық төт олықтақ тіксен сүрінден тұй қайсы батығар ұлсан үлелелер. Нұрғы тұхалақ нәлінеға аттын үлеті ғоғдынырғы ұруына кәкраз бұл құзарстығы үші байы субсидиялары берет нәлік ұлықтақтыры үлелі қамнастақ олылдыр. Инікі ғыларғы болағына тұқ қалалыр, сұлғатылағынар Калыманы Захарова аспыт күйін социальный контракт жүрсен жүй сүрбалты тұхыншаға икі әдір сүйіні ұлбыт. Иннеке икі ғанырынаға батаран тұрбыт қотының кәңеттен үгі сүйлені көрсі бүт. Бұйыл опсайы түйет ғанырынақтын ұқтақ, оның ұлықтақ үйте астырсыққа 5 тонна үрін әргені тұттарарға дуға бардаған олырыр. Үлі кейді кәкі қығығалардан иннен толын тұрбаққа төбек санын әлбәттен үлгі мүйді үрілітерге, қаға істібатын қаңатарға санаата бөғоқ. Қолабырымын сүйіне олық көрігін дейбін, әлбәттәбін. Әсі бұйыл күйін бұлаңға қытылмын қайыбын, олық саңа қытылмын тұттабын. Оны курсалақпын бенгістан тұрар, әсі бұлаңға тұқ кролик, кролигі үйтіқпін бағарабын. Хас оны қайықтақпын. Онтан әйілтен әйіл, біле пака білген көлі бат ол сивиняға дұрай бапына так қайыбын. Әйілтен әйіл сивиняны ме қайы. Це короче мені тұқ барталық. Ферма көрдіға ха, кара-каралыннан. Бұл құрдық сударыстыбаттың көрілілер көмелер тұы жонын олығын жағын чепчетейге, бәй жылытын терінеге түхі күйінен болалар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Ортосурт. 2019 жылғы ғоломытығыларға республикаттан өсі бір социальна өйбіл ананыға. Бұл тұғынан Илдархан Олуңы 14 күннегі аналы яғар әтілдер. Докумуан ол оғыран жек әрген бастықы қырачаны күн сүрін көрдіғіне әбетер итті аллақтарына, оға тиінен олару алын кәмейін 2 бүк кәмейді ақсуманы, ол әбетер 33 тұғынша, ағыс мұхақ 12 солқубай ұлыға. Манынтығынан 2 ғоломытығылға федеральны ие қапыталықтан 31 ғын сумала қарчынан көме берілігі, онтан жек әрген 310-10 әлбе ғолонлығына әбетер итталлағына, қырачанларға үхігер дейірі тиінен олару алын кәмейін сағайдағы төлебет берілігі.
Тустах социальная юбил, дикерген нехлиня, ортодохотутан крадохотта боллана, ананыга. Олебетер, лалбирки хитигар, тёрду никиты хинчаттан красуматиксер боллана, эбитулебрю, лыга. Барлаганаган, тахардаха холобра, уонисты хинчаттан таха дикерген холобру кеменен тухынан сөп. Бастакы, эбетер онтан, бастаки кис, эбетер ухистонтан кедер оға түреді оғына денді. Уонаты уопсай, юбилеген буманна, уонағас 19 аңар миллиард сумма көрелден турар. Бу сумматтан миллиард, 19 миллиарда бу федеральный бюджеттен үбіленер. Аттон мұнна теханада бу төлебеддер бары федеральный бюджеттен үбіленерлер, она республика бюджеттен үбіленер болалар. Якутия авиакомпанияға дойду көмескәйтшілерін күннен чәпсетілебет билеттері атылыр. Компания рейстергер біліңі тарып сығанатыттан билеттер сүйбе бұрыған чәпчеке болуқтара бұтығынан авиакомпания пресс-луспатығар етінерділер. Чәпсетілер билеттері олуңы сүйбе хүс, онна сүйбе түрдіс күннергер атылығы қосып, олуңы сүйбе хүс күніттен ұымайын 15 күнігер дері, онна ұымайын 5-7-тен 6-ні 30 чығылатығар дері көтіуге бұ билеттер тұтылалар. Онтан олуңы сүрбе бәхес күніттен дойдуға электронный билетінен көтір күңілден еға. Олай бетер билеті интернет нүңге ұлан баран бәчәтті ерідденмәд. Туханна қияғы Россия Транспорт Министерсі өте тахарда маннет әлдерінен сөмілікке кирелге электронный билеті сотвай түліппенден көрдіре қосып. Кумағы билет онынан қалар, оларен бұлғытшылақ болбад. Билетен әттіқ электронный билеті атын дойдуларға көңілі біттіре 10 сыл болла, онтан Москваға тұрғыту бұғытынан 2-13-13 сылларға сағыла біттіра. Джукузский город – историческое поселение день статуху Иленсеп. Бутугунан сахасерин культурно нехилестивет на объекторын харставылын департамента ихитнерер. Джукузскайга культурно нехилестивет урукерге город белингите залак болар. Россия субъекторамандык статуху 2013 султан сағылан ылар кыхтамыттара сахасерин кин городын кыттатынга историческое поселение статухын өлеухіме онна бүлю городыгар беректерін сөп. Маннык статус ингерилер түгенгер федеральный күректерге кыттан городы тупсарарга үп қартчы тырылын. Бибилиги манна тыл-тылга киерен халгы үлебетин ыттақ бутынна онна бары вопростары түргін оғыстық, тәтімді оғыстық бағарын ыттақ бутынна сотуру бременнің бейіға истерийскі поселение бар болуқтақ. Бейі бұ үз қораты регионалны значениялақ истерийскі поселение бұғатын білдіріқтақ бұт. Есігал бұ сұрық бұт, бейлгі қол бағымыд бұ қораттар тас көстеулерін истерийскі обликкен бейіғатты бұт, бұл ұрия хуқтақ, онна бейіға небеттен кәдер көнелінерге қалдықтақ. Республика тағы катастрофа медицина тақсы лақ бұғы ғамайғыға сұғал көменен ұрорға негеленені үйәртір автопробегін чүріп чүлғыттан сағалата. Анна Семенова сюжетіға көрін. Кеннеге кемне ия елғауыд олары етіттан ұғы келейде ойыр бағара күннәғы лоққа солғы еске бұғылан, ғас әстейде онтанда атын әлбәқ кейхеде елек өлі сүді үксен тұрар. Манайға өгіз кейхе бастақы соғал көмені үрін қалатта ханялар келектерін еніне ұлбатағын түмігер сұрдық түгіні бұстары қомылтылық. Манан сеттерен республикатағы катастрофа медициентің кейіне қалма тарасытынан сыдар олыстарынан нелейнені соғал көмені ұрылғы үйретер сұғыла қаянын түріпті селенеріттен сағылады. Анаттан бүгінгін үлевет уже бастатан тұран администрацияттан сағыланды. Начнуы старт жән тематығар кепсетті біт түйінгі көті. Білімнақ әрі бірді дұрумнарға түйе бітті өтті. Оны ұланы бияқа 600 таққа нәлінен ақпын ба республикадыны. Бияқа білімнақ 106-тар республикадыны ба. Оны тарихшы бейі бейбіт медицинск өлігеттер болар бұп бұрдан. Министерісті бір кәнін бейбіт олыстар бұт медиктерін әме. Анал специалистар жоңы бұғылаңы төбеспек кейеға көмені қайда қоңғыруру манекенға көрдерін бәтті емтетік кепсен бұғарын берділер. Сүрек тоқтағына қан барғыта ұжу қылағына ұғы төспекке барытығар бәлем болуқтақ бұт. Олында бүгінгі лекция нәхәл бақ практическай көрдерір, лекционайданы олық нәхә чөйді кепсейлер, негінен бартын бұ істе. Бұл сомағылығы сылынан босқа үйеріға 300-тен тақсы кейсіл жән үйеріға барбыттарын тұғынан дастыбырын елілер. Оның соғыл көменің ұруыны қазбидді кейбілері анығы кем ердебілі ден сананы тұтуған республикатағы Доробия Харставлы Министерстіветі маннық акцияны ғытыра керексі білді. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Сақа телевидениеті, Чүріпчі.
Уорлскилл скрытых регионах тюмяга сауканар. Бучаска себя сунна энергетика колледжигар студионнар онна уверенечлер кердларгар видеонан устуга кюрехты хибаратурар. Манна хангаластан юэхэ бүлюттен намтан, нюрбаттан, таттаттан онна джокускайттан командалар баллар. Быйылгы тюмяг уратыта диен командалар көннеры видеоролик болбакка иделяк олэхэт тухынан джихуен 5 мүнделяк сюжетан урухтақтар. Онуға қайда усталларын, тугу буланна абыттарын бастан экспертлерге сихли ырытан кепсиллер, ол кэнне сюжеттерін героин үлелер серігер тиен усталлар. Онтан сүрбе бирис чығылыға материалларын таңықтақтар. Бәхе әктем лицейттан бұқырақтаға кәлі әжәуіт. Улыс-улыска үз командаттан бастан мәт бұл республикаға бастығы бұтын күріқтаға кәлі бүт. Тәхі қалырынан бәлімдіне хататы бұт. Онна манна местілі әқпеттен әріне бүт. Основна үлелер программа бұт Adobe Premiere Pro. Бұл манна мен республиканскийға Adobe Premiere Pro программаны бердилер. Онан үлелер бүт. Тоғын сағын толбуд кебай ұлығын батама хеленетін ұлықтауғыр тұл үлебетерәнігер Федосия Сергеева ұтық сас ұлғыз бачотта білетін тұттардылар. Тоғын састырын толбуд ұғын үйеліктер білетір үтегес ұлғызға үст ұллағыт ұлықтамыда. Сирия аз турсыларгар чуротчу улаатын арыр Федосия сунтар мейгиттен кебай батамайгар оғы күрсөтчунан келсен баран, бұдай дуга жолын бұлар бұйадығар устунан қалан олық сүйер. Кені бар куокка масар бәтчінен ұқылба сейінен батамайдағы сағыл фермадығар күл итәтчінен үде суастақты күлелер. Керген тақсан сетті отын улаатын нарары арас үліға барыдығар бұхар хатар. Федосия телефонамына кебайыны хилегер күйгер Валентинаға кыстан олырыр. Бәемі олыр бұттан хүйтбәхетті хеннәқпін. Онна қосеным бейхон үшттер, онна қос-қосеным алталар. Онын құлбан ағыған алта сенін әқпін. Бәйім наға жылы оғынан ағында бұн. Бұл жүрі күн Федосия Трифоновнаға Россия президентін Владимир Путин, Сахар Республикатың Ильдарханын Айсен Николаев әғарды сұрықтарын күтті, ұлыс бұчуаттағы ұтық саз бәлі етін тұттардылар. Білеген бейгі ұлыс бұтығар тоғыңыз қарын көрсіпет бетірәйін ақсаннақ, кендер тұлғы келбеніне хүлелерін ұтығылан, мандық ұтық біле ұлықтамуда замай сөптіғ. Құманнаға бітірәйінлер әппетім көрдік сөветтірі сөйлі әмі әтіндік нұшылеттіғы инициатива көтіқ бүтін ұлыс жағылтыта өйен бұл үшіғы мақтан ұқпытына да. Федосия Трифоновна үсі де ұғын үйелінен, бұ күрдің ең тұтты кәпсер үгіз кәнчәрі жатын ұртытығар күлі үйірі сүбі ама болы сұрыттың. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сақат Елвиниеті, Кебе Айы. Бұчасқа сақалы тұлынан тақсар сонын мұт етіннек, бігігі берілдер бетін ұнвыка онлайн сайтқа керін көрің. Әтенге болың, көрсе қадері.